Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal. No dem Intro geet et lass. Sou, elo geet weider mat der véierter Folg vun Uncharted. Fortfahren. Si mer mol gespannt, wat eis haut esou erwaart hei. Ah, hei si mer, jo. Okay. Wow, geet schon direkt hei gutt lass. Maschinengewehr. Déck Explosioun, oder? Do sinn iwwerall esou ähm, Fässer, déi explodéieren. Cool. Zack, ewech. Bang. Dat hu mer gär, gutt Action hei. Dat ass esou esou en Action-Abenteuer, ne? Also Abenteuer-Action. Kann een dréinen, wéi ee wëll, ne? Also, mee et ass wierklech, also faszinéiert mech ëmmer erëm, dat ze spillen. Ech hat jo deemools déi éischt Kéier op der PlayStation 3 gespillt an et ass awer nach méi flott op der PlayStation 4, also wann dat an der Remastered Versioun spillt, ass awer en ganz neit Feeling an ass wierklech immens dat enker ze spillen esou. Also kann ech jidderengem just empfeelen, deen enker dat Spill scho gespillt huet, enker esou an der Remastered Versioun ze spillen, dat ass spillt sech einfach och nach méi flësseg un. D'Explosioun och alles, dat ass alles nach, et wierkt alles einfach nach enker vill besser, ne, well si hunn sou enker och mat der Grafik nogehollef do nach enker bëssen. Ah, dat wann geflunn ass deen Auto, éischer e Camion. Kommt nëmme heihinner, ech hunn ech hunn eng Maschinn, Machine Gun hei. Gëtt net esou einfach fir de Géigner hei. Mech hei duerchzekommen. Mee ech sinn och net onbezwingbar, dat ass kloer. Also ech war och scho, mierken ech hei bei dëser Sequenz, ech hunn ech schonn éischt Problemer, well ech war och scho virun scho bal dout. Du waart scho esou, well well et méi gro gëtt, ne, wat een wat d'Chance also ëmmer méi grouss gëtt, datt ee stierft, ne. Also. Vun dohier muss een awer oppassen, ne? Also och wann e Spill scho gespillt huet, ne? Do huet jo heiansdo dann d'Tendenz, weess de, sou, ah, do kann ech awer mol déck hei opräissen, ne, alles hei, mee da si mer grad dann, wann ee mengt, weess de, dann da verléiert een och heiansdo och nach ganz gären och nach. Sou, oh, deen hunn ech guer net gesi kommen. Also hutt dir dee gesi kommen? Ech net. Also déi kommen aus dem Nichts hei. Muss ech den direkt hei treffen? So, geht hei weider. Muss ich mich awer e bësse méi konzentréieren hei. Ech hunn d'Tendenz heiansdo ze vill ze schwätzen. Hei kommt awer vill Eng ganz Arméi hei géint den Nate a géint seng seng Frëndin. Oh, dat ass net seng Frëndin, mee wie weess, weess et net. Eng Zack, zack. Sou geet et. Sou muss et goen. Nëmmen drop schéissen, nëmmen drop schéissen. Dat een hei méi waart a méi nodenkt, ass keng gutt Idee. Sou, schéissen hei. Eraus hei. Ah, dat ass ja mega Bléck, ne? D'Mier an alles esou. Dat gesäit mega aus. Fannen et och, ech gesäit Bombe aus. Zack, an den nächsten hei. Zack. Wat d'Pneuen do fléien. Déi fléien awer richteg do. Bang, voll eriwwer. Voll duerch d'Holzbarrikad hei. Also an nächster Zukunft komme méi oft nach Folge vun Uncharted, well ech hu richteg Bock drop. Also dat mécht esou vill Spaass mat iech zesummen dat hei duerchzezocken. Also. Das war's. Alles klar? Bei mir ja. Aber du, du blutest. Ach, das ist nur ein Kratzer. Nichts wie weg hier. Wo soll's denn hingehen? Hey, Eddie! Habt ihr wirklich gedacht, ihr werdet mich los? Nein, nein. Die junge Dame hat nur eine Rundfahrt bei mir gebucht. Schnauze! Ihr arbeitet doch auch für die. Was? Ihr wolltet mich verarschen und alles für euch behalten, stimmt's? Verdammt, der Typ spinnt. Eddie, entspann dich, Kumpel. Ja, ihr habt leider verloren. Und sitzt hier fest. Also, her mit der Karte. Festhalten. Na gut, du hast mich. Das ist nur fair. Hey, ganz ruhig. Entspann dich, Eddie. Ich hol nur die Karte, ganz wie du willst. Ich sagte, festhalten. Mach ich. Dann gib sie her. Wie jetzt? Ich soll doch stillhalten. Dann wirst du sie dir wohl holen müssen. Taikamo. Los, los! Sou, an den nächste Level hei, déi versunkene Stadt. Also wat dat, dat do war awer richtege Macho, hein, fannen net och? Boah, Die geben wohl typesche Macho, ne, also hei sinn ech dann, da komm du mol, ne. Dee hu mer gär, ne, also ech mengen, nee, dat ass och, gëtt och kee Frënd vun deem, hein, also. Zack. Schéissen am léifsten, léifsten am, am léifsten an de Kapp. Well dat, dat ass am einfach, also net am einfachsten, mee ähm, ech man, ech hu mer dat ugewinnt ëmmer vum, vum, vun der PlayStation 3 un, ne, ëmmer an de Kapp ze schéissen, well äh, d'Géigner sinn dann direkt äh, äh, bezwong an äh, kann en direkt weider, weess, wann se an d'Bee schéisst an, an, an d'Nier oder an, Da muss den e puer mol noschéissen, mam Kapp normalerweis net, weess de. Obwuel ech hunn zwar och scho gesinn, do enker an de Kapp, datt en nach do esou stoung, weess de. Dann hunn ech geduet, wéi kann dat sinn, ne, du maass an de Kapp, dann kann een dann net méi weidergoen, ne, ech mengen, ass jo kloer, ne. Déi do Waff ass och, déi ech do virun hat, déi war, déi ass och mega, ne, also. Nach Munitioun hei sichen iwwerall, well. Wa mer eppes wësse vun Uncharted, dann ass, et brauch ee vill Munitioun, well et kommen ëmmer esou vill Géigner. Das war ein Riesenfehler. Allerdings. Hätte vor der Brücke drehen sollen. Sehr witzig. Oh, komm her. Ich zeig dir was. Das Ding läuft noch? Aha. Schau mal her. Okay, siehst du dieses Hafengebäude? Dort mussten alle Schiffe, die hier anlegten, ihre Ladung löschen. Wenn der Schatz von El Dorado also hierher kam, dann wurde er genau hier entladen. Warte mal, was war das? Was? Zurück. Ja. Halt, stopp. Aha. Das da. Damit können wir abhauen. Komm mit. Wieso denn abhauen? Gibst du auf? Hallo, unsere Freunde sind leider in der Überzahl. Bisher ging's doch gut. Ich weiß nicht. Elena, ich habe absolut keine Lust, dich auf dem Gewissen zu haben. Also los! Ach komm, du kannst ja aufgeben, wenn du willst, aber schieb's nicht auf mich. Gut, ich bin's, okay? Ich gebe auf. Kommst du oder nicht? Und das war's? Du willst einfach so tun, als wüsstest du nichts von Drakes Schatz? Unser Leben ist wichtiger als das hier. Okay. Okay. Hör zu. Wir müssen auf jeden Fall zurück zum Hafen. Mach nicht so ein Gesicht. Streiten können wir später. Das wird toll. Halt! Diesmal fahr ich. Okay. Uh hei den éischten Ehestreit zwëschen den zwee. Sou lo geet hei weider mam am Waasser. Interessant, okay cool. Gewöhnt man sich an sowas? Ah déi do, ah déi déi Fässer, ech muss déi all do do futti schéissen. Nate, Nate und Elena in Gefahr. Muss awer oppassen hei. Ech hoffe awer, ech, ech darf net do dra knuppen, well da, da war et dat, ne? Also, muss da wierklech oppassen hei. sinn nach an der Lernphase hei am Fueren. Déngen sinn ech war laang net méi gefuer. Deemools op der PlayStation 3, dat war fir d'lescht Kéier. Schéisst du? Vun do. Huet geduet, wou schéisst deen? Oh, fuck, do sinn ech awer schonn déck rot. Ech stierwen elo nach gläich hei. Wou schéisst deen? Gesäit se heiansdo net, ne, déi, déi Géigner. Déi, déi stinn dann iergendwou an engem, do virun op der Terrass do, um Balcon, wou en do stoung, gesäis de net ëmmer. Weess, well si sinn e bësse sou, d'Kleedung ass och e bëssen wéi d'Ëmwelt hei, sou, sou gréng-brong, ne, an da gesäis de net ëmmer. Deels rout nach, ne. Oder Chance, datt ech do net dra, drageknuppt, knuppt sinn. So, also, wo kommen wir rein? Das ist schön. Da ist es. Ja, jetzt müssen wir nur noch reinkommen. Ich habe mal was gelesen über einen verfluchten Inka-Schatz. Es könnte ja sein, dass... Sag jetzt nicht, du glaubst an sowas. Ich meine ja nur, hier ist was Schlimmes passiert. Eine ganze Kolonie verschwindet nicht einfach. ja. Und wie erklärst du das? So, aber bitte weiter. Hei gesäit mer net esou aus. Ech gi mol zréck. Net aklippen. Immer schon cool bleiben hei. Ah, hei kéint et sinn. Ja. Danke. Uh, nee, dat ass so en Gentleman hei. Direkt hei, direkt d'Hand ginn hei. Dat ass Vielleicht natierlech kommen wir cool. mit dem Kabel da hoch. Finden wir es heraus. Ich bleib hier und pass auf das Tipp Fahrzeug hei ass auf. ëmmer gutt. Versuch du doch mal Och einen ech Weg brauch zu diesem Tipps. Turm zu Also finden. Tipps sinn ni schlecht, ne, also. A wann ech dauernd Tipps, dat wier natierlech och net gutt, da wier jo kee Reiz méi do, ne. Nee, heiansdo Tipps, dat ass guer net esou schlecht. Hutt elo grad gesinn, wéi oft ech misst schéisse fir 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 en ze bezwéngen. Also wierklech zimmlech oft, ne? An de Kapp, dat geet ebe méi schnell dann. Ja. Boah, Gott, Alter, wéi ass explodéiert do. Zack, deen ewech. Da kann ech iwwer d'Deckung sprangen, okay. Ech mein, d'haten se awer schon ageblendet. Do sëtzen. Ah, do ass nach am Dreieck ass nach een. Den Deckungs Deckungssystem, dee gefält mir och gutt. Dat ass wierklech, also dat gefält mir wierklech ganz gutt. Vermëssen ech heiansdo bei bei anere Spiller esou, dann ech kann an Deckung kann zeréckzéie kann, fir fir ze kucke wéi ee virgoe kann e bëssen. Zack, den nächsten. Oh ne. Oh ne. Do war ech net drop virbereet. Ech, ech hat eng Kombo do gemaach. Ech hunn do geschloen. Ech hätt net sollte maachen. Ech hätt schon direkt mat der Kanoun sollte virugoen. Nee, ech wollt natierlech dichteg sinn, ne? An ech schloen deen do. Naja. Net schlëmm. Nächsten hei. Zack. Bis dann. Wann ee vun iech dat Spill schon enker gespillt huet op der PlayStation 3, kënnt mer mol drënner drënner schreiwen an de Kommentaren, wéi dir esou dat Spill fannt esou insgesamt an är Impressioune vum Spill géif mech wierklech interesséieren, well wat dir dovunner haalt ne, well ech fannen d'Spill a wierklech wierklech saugutt also. Zack, hei och ewech. Eng Granat. Ah voilà. Dës ass mer awer mol elo gelong. Ah, den, den, den der Raketenwerfer do. De Sache. Jo, awer virsichteg hei virugoen hei. Finn hat schon hei verluer. Soll net drum wiederhuelen hei. So, ich komm. Deen doen, deen décken, dee kritt een ëmmer e bësse méi schwéier futti. Deen ass méi robust. Ass jo och net grad dee schlanksten. Mee bon, eng aner Saach. D'Uzi am Spill, déi hunn ech och ganz gär, déi Waff, déi, déi ganz schnell schéisst. Déi ass och cool, déi. Mee do ass de Problem, do fënnt een ëmmer oft ze vill Munitioun, ne? Bei der heiter, déi ech elo hunn, déi, déi klengkalibreg Waff, ech fannen déi eigentlech, déi geet am beschten eigentlech, ne, fir esou schnell virun ze kommen, ne? So, dann nach Munitioun huelen. Oder hunn ech awer guer keng Munitioun méi elo. Mal kucken, dass ech dat nach hei fannen. Ah, hei ass emol nach Munitioun. Oh, e Schatz! Dat ass emol flott. Si emol nach frësch. Zack, eriwwer. Op hei. Riwwer. Oppassen hei. Ah, kënnt ëmmer een. Riwwer. Schéi roueg bleiwen. Ah, kënnt de Lena schon. Sou, an dat hei war meng véiert Folg vun Uncharted. Wann iech de Video gefallen huet, da weist mer dat mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Bis demnächst. Ciao.